Tere mu väiksemad sõbrad! Rõõm, et te mulle jälle olete külla tulnud. Täna on jälle see päev, kus ma loen teile ühe muinasjutu. Mis ma teile täna valinud olen? Raamaturiiulist jäi silma jälle üks vana hea muinasjuturaamat. Kunagi sarjast Sajarahva lood ilmus neid erinevate rahvaste muinasjutte. Seekord siis valisin mongoli muinasjuttudest teile sellise loo, mille pealkiri on Kerjus kohtumõistjaks. Kerjus kohtumõistjaks. Aga kus siis on Mongoolia? Et kui korraks vaadata maailmakaardi peale, siis Mongoolia on Hiina kõrval või õigemini ütleme üleval pool Hiinat, kui vaadata kaardile otsa siis. Ja Mongoolias elavaid inimesi kutsutakse mongoliteks, sellepärast ka mongoli muinasjutud. Aga vaatame siis, mis kohtumõistja sellest kerjusest oli. Kord kuulis üks vaene mees, et mägedes leidub kalliskive. Ta jättis oma vanematega jumalaga ja läks mägedesse õnne otsima. Juhtus, et ta juba kolmandal päeval leidis suurepärase kivi. Rõõmsalt läks ta koju tagasi. Enam pole mu vanematel vaja nälgida ja ma ise saan ka kõhu täis süüa. Ostan hobuseid, hangin lambaid ja hakkan lehmi juurta ümber karjatama. Mõtles mees. Kodu lähedale jõudis, kohtas ta laamat. Laama küsis temalt. Kust sa tuled ja kuhu sa lähed ja miks sa nii rõõmus oled? Vaene mees jutustas, missuguse õnne osaliseks ta oli saanud. Laama ütles. Jumalad aitasid sul kallis kivi leida. Anna see kivi minu kätte, viin ta sinu vanematele. Sina aga mine kloostrisse ja täna seal kuu aega ja jumalaid heateo eest. Enne kuut aega ära koju tule. Vaene mees kuulas laama sõna, läks kloostrisse ja hakkas jumalaid tänama. Kuu aja pärast tuli ta koju ja nägi, et kõik on vanaviisi. See sama vana juurta, milles ripuvad tühjad nahkotid. Pole nendes ei hapupiima, ei kui mõssi ega võid, mitte midagi ei ole. Miks te nii vaeselt elate, küsis ta vanematelt. Oleks pidanud kalliskivi ära müüma, endale uue juurta muretsema ja lehmi ning lambaid ostma. Missuguse kivi, imestasid vanemad. Kust me selle kalliskivi pidime saama? Kas laama ei toonud teile kalliskivi? Me pole laamat näinud, lausus isa. Ja mingisugust kivi pole me ka näinud. Nüüd taipas vaene mees, et laama oli teda petnud. Ta läks petist otsima ja leidis mehikese pärast kauaaegset otsimist ühest kloostrist. Mees hakkas oma kalliskivi tagasi küsima. Laama aga ütles. Ma pole sinult midagi saanud. Mul on üks kalliskivi, kuid selle leidsin ma ise. Kurista ennast siit ära enne, kui ma sulle koerad kallale äsitan. Vaene mees läks kaani juurde varga peale kaebama. Kaan kutsus laama ja küsis, kas sa võtsid selle inimese käest kalliskivi ära? Kelm laama aga vastas. Ma pole tema käest mingisugust kivi võtnud. Mul on küll kalliskivi, aga selle leidsin ma ise. Kaan küsis vaeselt mehelt. Kes nägi, kui sa laamale oma leiu andsid? On sul tunnistajaid? Meie läheduses ei olnud kedagi, ütles mees. Kui nii, siis pole põhjust vaielda, ütles Kaan. Mine minema ja ära sega mind rohkem. Vaene mees läks koju, nuttis. Oli ahastuses selle ebaõigluse pärast.
Talle juhtus ühel hetkel vastu tulema Kerjus. Miks sa nutad? Küsis Kerjus. Vaene mees jutustas, kuidas laama oli tema leiu varastanud ja kuidas Kaan ei suutnud nende tüli lahendada. Kerjus kuulas vaese mehe ära ja ütles. Mis Kaan seega on, kui ta niisugust tüli ei osanud lahendada? Ta peaks lehmi lüpsma, aga mitte vürstiriiki valitsema. Neid sõnu kuulis mööda sõitav ametnik ja rääkis Kaanile edasi. Kaan käskis ülbe Kerjuse kinni võtta ja enda juurde tuua. Kerjus toodigi kohale. Kaan lausus Kerjusele. Kui sa ei tõesta, et laama kalliskivi varastas, käsin su oma metsiku täku saba külge siduda. Kui laama seda kuulis, hakkas ta naerama ja parastas. Su päevad on loetud, Kerjus. Enam ei saa sa rikast inimeste ja laamade üle naerda. Kerjus ütles aga laamale. Tõesta, et sa ise leidsid kalliski. Tõestan, vastas laama. Mul on tunnistajad. 3 pealtnägijat. Hästi, ütles Kerjus. Tule homme keskpäeval Kaani juurta juurde ja too kõik oma tunnistajad kaasa. Järgmise päeva lõunapaiku tuli laama koos 3 tunnistajaga Kaani juurta juurde. Kaan tuli juurtast välja ja käskis Kerjusel kohtupidamisega alustada. Kerjus viis laama tunnistajad üksteisest eemale, asetas nad selgadega vastamisi, ise aga läks jõe äärde. Ta võttis sealt 5 ühesugust savitükki ja tuli tagasi. Igale tunnistajale andis Kerjus tükikese savi. 4. tüki andis taga laamale ja 5. vaesele mehele. Siis ütles Kerjus. Ma loen 100. Selle aja jooksul peab iga üks savitükist voolima leitud kalliskivi kuju. Kui Kerjus oli 100 lugenud, võttis ta kõigilt savist voolitud jäljendid ja pani need Kaani ette. Kaan nägi, et ainult laama ja vaene mees olid voolinud ühte moodi. 3 laama tunnistajat aga olid teinud jäljendi, mis ei sarnanenud mitte ühegagi neist. Kerjus lausus selle peale. Vaene mees tegi kivist õige jäljendi, sest ta on selle leidja. Laama tegi ka õige jäljendi, sest ta võttis kivi endale ja on vaadanud seda korduvalt. Tunnistajad aga pole kalliskivi kunagi näinud, sellepärast tegi neist igaüks isemoodi jäljendi. Laama tõi siis vale tunnistajad, ütles Kerjus, ja see tähendab, et ta ei leidnud seda kalliskivi, vaid ta röövis selle vaeselt mehelt. Kaanil oli häbi, et Kerjus osutus temast targemaks. Tal tuli vaesele mehele kalliskivi tagasi anda, laama ja vale tunnistajad aga oma riigipiiridest välja kihutada. Vaat selline lugu Kerjusest, kellest sai kohtumõist. Ei ole tähtis, oled sa Kerjus, oled sa vaene mees. Peaasi, et sa jääd ausaks. See on kõige olulisem. Ja tarkust on meile kõigil antud, peab ainult natukene mõtlema. Ja siis ongi kõik hästi. Jääge teie ka lõpuni ausaks. Olge tublid, ma loodan, et see lugu meeldis teile. Näeme järgmisel nädalal. Uue looga. Tšau!